Mr. Macarena. Y estoy aquí en el patio del colegio tratando de agarrar unas flores. Las flores tienen polen. El polen atrae a las abejas. Las abejas atraen a los atrapabejas. Y las atrapabejas atraen a las personas. A las personas las atrae las flores. Las flores tienen polen. Y así sucesivamente. Muchas gracias por mirar. ¡Los queremos! ¡Mua!